Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Mui gelle redot ikko gaan degilung, se gaano nangan olode Purino Village. Channel olode Omok Entertainment. Icche di din olo, te views silunge bana 4.2 thousand. Why this Kolaveri? Ikko gaan agede, "Why this Kolaveri, Kolaveri di?" Te hitte, mui bar bar request goronge ama Chakma gaanun iju mane support gore na, dol ok, dol no ok. Te jai hok, mui gaanun siyong, mor do bari monot pocche. Thik age? Te comment-ot siyong, hoyekjone ekkena yuri legodon, mane gom legodon ba bojong legodon. Te why this Kolaveri? Se hodan mui aro humme mane, why this Kolaveri? Hitte, mui edok gurinei mane, mui mane sedok guri gum tulo dinei ei video bo banangotte tomare hobor dibatte, mui motivate guribatte. Ama Chakma jatto ekkene at least 1%, 0.001% jani mui contribute guri paronge oi, ama Chakma music industry bo mujungot anibatte in front of the world, songsaror moddhe, te mane bahut gom lagibo. Siyan mui babinei mane ei video mui banangotte. Mor hi hobor te nole, tumi gai gai hoile hobor po. Tobu mui hongotte, hole mane visualize gurile, sunile mane, hanedi sunile mane, je manjor ekka monot thai di. Senotte mane mui ei video banei dongotte. Te gaanno olode dance track, Biju special, mor bari monot pocche, thik age? Te actor bo olode Phuloras, Dangu Phuloras, ar actress to mane Dangu Ritega. Tara mui first time diglung. Te first time gurile mane obviously tarare olode ekka acting tacting, synchronize lip sync no mili pare, ekka dance step no mili pare. Bekkun thik age. More tumi 2 lakh tenga done, najo ole, mui naji no pari. Nuarim mane nuarim. Faltu hoda hone lab nei. Te senotte mui tarare artist unore, sigon ho, dangor ho, nuo ho, puron ho, tarare mui always appreciate gorong. Te mui aja gorong, tomare hujuli gorong, tumi hamakkai gurinei support goccho. Thik age, criticize goccho, constructive criticism goccho, thik age? Te Dangu Noyonmoni Chakma, te olode sangadik gurinei popular aro dol dol gaan gai, mane Mizoramottun. Te hintu ama Chakma industry-t bohut underrated singer homme mane. Tar mane te sedok mane popularity no pai, jedok te pana dorkar, jedok te deserve gore, ta gaanun bari dol on. Gelle bar ikko Puri Mile gurinei nile gaanno. Se mui review gurim, se sangadik dol oye. Te English-o mane warot Biju Melat, Najuk Hajuk Production-ot ikko Biju Melat se gaanno te geye mane. Thik age? Te ei gaanno mane te geye opposite Dangubi Phuloni Talukdar Chakma. Dangu Nishi Debbarman, digilunge te ekka boyosto lok age, thik age? Ene do buro do mui oyongi. Te jai hok, te ekka boyosto lok age, te producer bo, aro te lyrics-o te likke. Tar poredi gojade olode Dangu Noyonmoni Chakma, thik age na? Te gaanno mor sangadik guri monot pocche, hitte monot pocche mui tomare hoi dong. Ek nombor olode jemon ekkan dialogue age. Ye elede, bile ekkan tollo hoda age, bile hoda age. Bile hi hoda? Hi hoda? Te jodi ikko gurinei hom, gidodi hom. Te sikko gurinei gaanno starting plus moddhe moddhe gurinei je mane tara dialogue don. Te se dialogue ani mor bari gom lakke, number one. Number two mor gom lakke olode dance step. Tara nachon, Chakma bohut hom gaan agon, jiyot nahi dance age, thik age? Tibire so, tarayo mane odo boro najon mane, mono dugo do najon tara, siyan mane over oy. Te jai hok, tara mane sangadik guri najon Tibire un. Kaubru music video un tara sangadik guri najon, mane tumi degiba. Te ama Chakma ganot, mostly ama Chakma romantic ganot mane adi adi sora parot, adi adi ini, adi adi romantic gan. Te sikke mane environment-ot je najodon tara, Biju environment with traditional dress. Very nice, very appreciable. Te hitte gom no do, sangadik guri gom pang. Te tomare hujuli gorong, bhei bon lok, tumi je nahi mo channel-ot subscribe goccho ago, please, mane tumi ek pola siyo goi. Thik age, tar poredi dol no peleyo mane support goro na. Te thik age, bek aguno hono soman noi do. Te hintu do je nijo angul do, ni? Nijo angul, te nijo Chakma jat do. Senotte sob tara hono more request do no goron, hissu no goron. Mui tarare noyo sinong, tara more no sinon bol, Omok Entertainment. Hintu tara je ikko gaan dedon, gaan mui age do bar bar hong, gaan ikko produce gotte se bohut hosto lage, bohut tenga poisa lagon. Ei sikke somoy jani tara ikko gaan dedon, mui ar gaanno monot pocche, gaanno harap noi, harap noi, bujo harap noi, tumi check goro na. Te more janiye aro tumi gaanno se more janiye comment goccho. Thik age? Mui ready agong toma comment ani pebatte mane mui bacche the. Hille FM Bru channel-ot dilunge gaanno mane 14 gontat mane 1 lakh poriyon noi. Ar amar ibe di din olo mane gaanno ebo phone 4.2. Se ekka mane lagi de. Please share goccho na. YouTube algorithm olode se mane video bo upload oi jai, jani ami sele sei mane photo gurin jani sei comment gorle, tar poredi share ni share gorle mane impression barede. Te sik gurinei mane manje idu bej gurinei lunge ode. Se basic YouTube-or basic algorithm. Te tomare request gorong, tumi hamakkai gurinei siyo goi se video bo. Link an mui ei video bo description ot di dim, hamakkai gurinei tumi tarare support goccho goi, sahajjo goccho goi. Biju somoyot sahajjo no ole mane hokkene sahajjo guribong, thik age? Te tarare ami demotivate no guribong, hamakkai motivate guribong. Obviously tara deserving de. Mottun do mui parong tara deserving, karon tara mane gano doli. Thik age, acting ekka ekka bhul oi pare, nervous oi paro. No, no, har hi no oi. Mui jemon holo mane, more dile 2 lakh tenga, 1 lakh tenga dile mui naji nuarim, nuarim, nuarim. Simple. Hintu jare tara paron, jine nahi paron, tara gorodon. We must appreciate them, we must help them. Tara sahajjo gorana dorkar. Te thik age, bhei bon lok, ei video bo iddure, lak pebong next video. Till then, take care, bye bye.